Yisu Khrista temeim salem ajak den lemsateper. Tao nunga asenok külemi longjema Tsüngrem külemtsü asoshi, Tsüngremi maongka agütsü nung Tsüngrem tenüngsanga, Tsüngrem o kar lemsateptsü asoshi nüngdaker. Tamasa ni asenok den tatsüka sarasademdi. O Tsüngrem, na tatem makaba Tsüngrem, putu ajak nung nai onok len ania arur, na yashi tanü aser teti kasa dang, tao nunga ne chirtem külemi sentepdang, ne Tanela Temeshi tatemba onok rongnung tena, koba yimya nung südir saka, onoki ne o angadang, item otem yagi onok mulungjang nung kongshitsüsa, aser taküm temelenshiba nung jajatettsüsa, Tsüngremi len ania moajang ta sarasademer, nai mulungba ama dang sang. Amen. Kübu military nisung ka liasü. Aser pai kibongji military yimya nung anitet ta shia liasü. Military tebu kati tanur sayutettsüba maongkaji ni majangshi, saka ki nunger parnok asem lir aser parnoki ashiba agi, aonung shia Ao o Laishiba parnok azüngtsü, aser aonung shia Laishiba tokong kaka memorize asütsü. Aser aji ozüng, kechi südir saka ibaji akoktsüla, aser ibaji makok nung temerenshi tulu agütsü ta ki nungeri sa shia liasü. Atangji military role amaji tanü kibong nung, kenken inyak nung, iba jagia tanurtem koda ajangzüktsü ta bilemer. Tanü tao nung ya ni asenok den Tanabuba Chubatem tapu 5 nung ajemdaker külen, military nisung ka indang jembiner, aser pa taküm nung ya asenok asoshi lesson kar angazüktsü asoshi merangtsü yamai lemsatepner. Tanabuba Chubatem tapu 5 nung Naaman ta ser kanga dang powerful, kanga dang tashi aliba nisung ka indang asenoki angur. Aser pa ya chief commander na, army teloka nung paji, sepai teloka nung paji tulutiba, aser aji pa Aram nung, aser Aramji tanü Syria lima ta paji aji asenoki angur. Anungji Syria nung sepai telok tulutiba rongnung leader ji pa liasü. Military ta kodang asenoki südir, ibaji shibai ozüng agütsür, military used to give orders. Aser iba ozüngji kecha tashi shitsü makai ajaki follow asür. Anungji pai mulungba aser pai bilemba ama kecha mashishidang nisung ajaki angar aser inyakba, iba dangji aji military order ta asübaji aji asenoki angateter. Anungji Naamanji ibala ama nisung ka liasü. NIV Bible Study kaket ka nungbo, Laishiba ka nungbo, footnote nungji, Syria nung aliba chubai Naamanji kanga dang tushia amshi, kechiba ta sürabang, küm ishika tejaklen, pa command ser rarai aoba nung parnoki Israel nungerji koktet. Syria nungeri takokji angu, anungji Naamanji Syria chuba, par chuba ya kanga dang akümtsübua amshiba sepai leader ka liasü ta ashiba asenoki angutsü. Tanü asenoki külemi shisadangnübaji, iba tashi tait aser shisa taka chuba dak ya, sepai military pa dak ya tashi mait ka liasü. Aser ibaji pa zütsüra keta liasü ta asübaji asenoki meteta lir. Leprosy agiba shiranga liasü. Aser leprosy zütsüra ta asüba ya skin disease ka, na, teküp nungji adoker, talisa tejen lai mapang nung, item nisungtemji memerakba nisung ta kinaka nung lokti den melidang parnokji yutsü. Anungji pa military power ji aliyonga, na, aser tashi tulu kanga dang teyakyak nisung ka asüyonga, Pa smart asübaji, pa tashi tait, aser pa tasü tait, item ajakji aji iba tashidak jagi compromise sütsü. Iba tashiji, iba skin disease, iba zütsüra yagi ajakji nembangdaktsü. Anungji pa tarutsü nüklaji kecha maliasü. He has no future. Aser pai ibaji agizüktsüla, kechiyong ibaji maneper, agizüktsüla aser lokti nung, socially na aser publicly, paji nisung den meli pa kisüng alitsüba tia ka nung liasü ta asübaji asenoki laishiba nung angur. Anungji pa chuba kidang jagi muteter, na, aser kecha melemsateter, anungji kechi koma ka merang yonga, aser kechi koma ka meranga, mapa balala, tasa balala pai asü yonga, item ajak jagi pa kecha nunga fit in mesütettsüsa, kecha nunga matongoktsüsa jenjang ka liasü ta asüba asenoki angur. Anungji, taküm tepiyong asoshi iba tashidak tilaka, teküp nung aliba tashidak ka jagi ajakji nembangtsü, aser joko sünü yonga, mesünü yonga, maksüji arema pa nisung nungi pila pa kisüng alitsüsa jenjang ka nung liasü. Tanü Naaman ama nisung aika iba alima nung lir ta ni bilemer. Tsüngremi tesüngmangtsü potential, Tsüngremi asenok nem sempet tajung agüja lir, ability, na asenoki inyaktettsü aika dang lir. Saka sa asenok dak tashi mai tilaka, tamakok, asenoki memelenshitetba, memelenshitetba, maremzüktetba tashi mait ka ajanga, aji asen sempet, aser asenoki inyaktettsüba mapa aika menyakteti nembanga ayutsüsa asenok takümji alitsü akok. Sempet aika dang lir sür nung, tanishir asütsü quality lir sür nung, kodanga tanishir mekümtettsüsa. Kechiyong, pa dak aketba jakla ka, pa dak aketba tashi mait kaji pai memelenshitet tashi, memelenshiba agi atsüzüka ayur, temaba jenjang jagi metuteter. Aser tembartemi ken yaridanger, anaben yaridanger, asemben yaridanger, saka sa tetibo pa yaritsü makoki aliba nüburtem aika lir. Anungji, ibala ama jenjang ka nung alirtem asoshi, Naaman taküm nung Tsüngremi koda mapa inyak, ibaji shisadangba ajanga asenok asoshi tangazüktsü lesson tajung kar lir ta ni bilemer aser ni yamai lemsatepner. Tsüngremer meim sentong ka pa taküm nung liasü. Aser ibaji asenoki reprangdangrabang, Tsüngremer sentong nung pa aneptsütsüba ibaji liasü. Saka sa, iba taneptsü angubaji oda sentsüwangshia mermerna yimya balaka nung pa taneptsü angubaji masü, tatalokba balaka ajanga ibaji atalokba masü, saka sa tila teri mesüra bang odang asenoki meimlaba lenmang nungi, meimlaba lenmang nungi pa taneptsü anguba asenoki angur, aser mezüngba nung asenoki reprangrabang, Israel aser Syria na artsü anasa raraba mapang nung, Syria nunger sepaitemi Israel tsür jala ka pua bener aru ta shir. Aser iba jalaji Naaman kibutsü kilir asütsü asoshi, tenzüktsü asoshi par kidang yutsü. Anungji iba tetsür janungji la tenünga mali, aser laji bendangtsür ka, alar ka, pua bener aruba, par lima nung masü, mesüra bang par lima nung danga asüyonga aji bendanger ka ki nung ta iba tetsür ya kecha jenjang makaba jenjang ka liasü. Aser ashiko kidang külemi alidangji, lai la kibutsü kinungpo zütsüra keter alibaji ngur liasü südi. Aser la ya zütsüraji menatepa tashidak. Aser ibaji kanga dang tetsübutsü ta asübaji meteta alitsü. Anungji aya iba tashidak ya ta lai tsübua bilemba arendaka bilemba, mesüra bangla asasa pila alitsüba, iba indangji Laishiba nungji kechi ashia mangur. Anungji kecha iba indangji mangur saka sa lai oda ayonga yonga, na? Kechiba süra bang chubatsür aser chuba tena temulung shirangbaji lai angur, lai meteter. Anungji kenü anogo la temulung ajak olushir iba tetsür jano yagi ozü lima nung ainer ka lir, ainker ka lir. Aser iba ainker jagibo asen Kibuba tashidak ya aneptsütsü ta lai kuli agütsü. Na? Iba ya lai kechiba ashi. La parnok nungi favor ka angutsü atema, na? La chiyokdaktsütsü atema, iba la ama la nükjidongji kecha mali ta baji asenoki ajiteter. Saka sa, lai iba ya kodaser kechiba ashi ta süra bang, la dak Tsüngrem dak temulung lemtetba. Temulung alemba, Tsüngrem dak amangba ibaji la dak liasü. Aser temulung lemtetbaji dang masü saka iba Tsüngrem, lai amangba Tsüngrem yagibo bendangera. Aser shirnoki odang tangar nisung tebuker ka ama anirwa parnoki dang alar ama yutsü. Item nisungtem ya meimer. Item nisungtem ya aneptsütsü akok ta la tamang, na, la tamang olubaji liasü ta asübaji asenoki angur. Anungji ozü limai orabang, Samaria orabang, ainkerji ajururabang, la aneptsü ta asübaji lai kuli sa liasü. Aser otsüji talang küma asenoki kodang angatetir, Naman asoshi pa tejangraba tulutibajibo, ni anepner ta asübaji liasü asünung, pai iba tetsür jano jagi ashibaji anga. Aser külen la pa ainkarji bushia aotsü asoshi mulungtet. Saka sa, Naman dak yangi asenoki tashi mait ka angur. Aser ibaji kechi ta sürabang, ni taneptsü angutsü, saka ni koja kechi koda mulunger, na, military nisung ka ama, ni kechi koda mulunger, aser yimlar, aser amanger, aser inyakner, iba hisap nungji ni tashidakji aneptsüla ta pai bilem. Anungji power akaba nisungji asünung, kodaser mapaji tajungba nung inyaka ao nung, yakta inyaktettsü ta asübaji, favor baji pai koda inyaktsü ibaji meteta liasü. Anungji, jala jagi ashiba osangji bener külen, pai mezüngbuba kechi inyak ta sürabang, par chuba dangi aor. Aser chuba, nai shiti ka zülujang. Ni Israel ya aotsü anungji Israel chuba dang nai shiti ka zülujang. Ni taneptsü angutsü asoshi, number one. Aser tanüba nung, sen aika benti, aser süshi tajungtiba sempet, tetezüji sempet aika dang. Aser ibaji chuba peladaktsütsü atema, ni sempetji benti, ernemti, ta pai temulung nung abitet. Aser pai temulung nung meteta liasü, Syria nungjibo, Syria chuba jagibo sa pa maneptsütsü, Syria nung aliba doctor shinga ya paji maneptsütet, anungji tiyimlaji ibaji dang ta pai bilem. Aser saka pai koda aneptsü ta asübajibo memeteti, pa tekolak atongba, pa shisatsü agi atongba maparenji, pai bilemba ama inyaktsü asoshi, taneptsü angutsü asoshi. Ao. Takokba ka angutsü asoshi, jenjang ka atongtsü asoshi, aiben asenok nisung kolok, na, tolur den metetba lirbo. Mesüra bang, sempet kar agütsürabang, iba jagi koktettsü ta aiben asenok meimchir mulungjang nung bilema adoker, aser iba, aser yamaji asenoki inyaka adoker alir. Naman, Tsüngrem dak mamanger ka, anungji oda Tsüngremi aneptsütsü ta asübaji aji mebilembaji timdang, saka sa, pa ya, oda pa military nisung ka ama, kechi teinyaktsü, ibaji kara kara dang pai inyakba yangji asenoki angur. Aser Israel lima jagi ao, aser kodang Israel chubai iba shitiji angu, otsü tatsü agi, iba shitiji angu, ano yangji tatalokba balaka asenoki angur. Aser ibaji, Israel chubaji atenten. Israel chubaji tetsübu agi asüng. Aser pai bilem, iba ya rara mener, na? Iba ya rara mener. Rara mener kechiba süra bang parnokji tsükchir, kin mechitepba nisungtem. Anungji iba ya rara mener. Kodaser ni Tsüngrem masü, na? Kodaser ni tashidak aneptsütsüba, kü dang iba shiti ya bener arur, aser kü dangi item sempettem bener arur ta asübaji pa temulungjang nung bilema aik ta asübaji asenoki angur. Laishiba nungji tukong 7 aser 8, kodang Israel chubai shitiji azüng, pai pei süshi shisa aser ashi, tepsettsü aser taküm kümdaktsütsü ni Tsüngrem masü. Oda zütsüra aketer aneptsütsü iba nisungi kü dangi yoker no? Saka shisadangang, oda pai koda kü den rara pang senteptsü bushir ajiang ta tukong 7 nungji asenoki zülua angur. Raratsü asoshi ta paji dang pai bilem. Israel chuba asoshi iba ya tesüngmangtsü maongka shitakbabo liasü. Tsüngrem metetba chuba ka ama, bendanger ka pa madangi arudang, taneptsü bushia arudang, kuli asütsüba mapangji aji tremendous opportunity. Kuli asütsü asoshi mapang tajungtibaji iba ya pa asoshi liasü. Oh, hao. Ozü arogo nung ainker ka lir to. Ozü arogo nung taneptsür lir to. Ozü arogo ibaji inyaktettsü to. Na? Tamang tir aika dang lir to. Parnoki langkabo sütettsü, pastor pai langkabo inyaktettsü ta asen tamang nung bilembaji masü. Saka sa pa temulungjang nung shitsülen pai tangaka bilem aser ibaji, iba ya, na, iba ya tanga sentong ka nung arur dang kuli sütsü melena pai bilemtet, pei indang dang, pei menden indang dang, pei tashi indang dang bilemba tatishitsü ka yangji asenoki angur. Tanabuba nung, Tsüngremi ano Naman taküm nung inyakba mapa sentongji ano, kilir ana ajanga inyakba yangji asenoki angur. Aser tanabuba nung, chuba iba maji atendena pa asoshi shisa lir ta asübaji Elisha ya angashi. Anungji Elisha aser chubaji aji kanga dang close, na? Kanga dang close sa aliba, iba tatishitsüji yangji asenoki angur. Anungji asenoki tukong 8 nungji reprangdangrabang, saka Tsüngrem nisung Elishai Israel chuba pei süshi shisa ta angashidang, pai chuba dangi yoka ashi, kechiba nai ne süshi shisar, pa kü dangi arudakjang, aser Israel nung ainker ka lir ta pai metettsü ta asübaji. Anungji chuba dang kü dangi yokang ta ashitsüsa Elijah dakji tashi keta liasü. Na, parnokji kanga dang close. Saka chubaibo ibaji meratet ta asüba yangji asenoki angur. Aser iba osangji Naman dangi bener aobaji ashiko. Kilir ka ajanga, shiba ajanga bener ao tabaji asenoki memetet, saka Elisha mao, chubaji matok, saka sa parnok asem tsüngda nung osang benerji kilir ka liasü alitsü ta asenoki bilemer. Anungji tanabuba osang benerji ano kilir ka. Aser iba kilirba ashiko Namanji chubar kimaji, chubar sitting room nungji, na, mena liasü südi. Mera keta süshi tajungji sübur, commander sübutsüji sübur, pa yangji mera ket keta, pa temeiner aika, bodyguard aika tena yangji mena liasü südi ta asenoki nükla nung angur. Idangji kilir ka dang arur, aser kü dangi arudakjang. Tetezüji na ainkeri pa dangi arung ta shira ta dang osangji agütsü. Anungji ai, VIP treatment. Ozü lima nungbo ni iba mai shinga ya mamshir to. Ajak ya kümtsübo dang amshira. Saka yangibo ya kechi ta pa mulungjang nung bilema liasü südi. Anungji ya mezüngmeshi yabo ulura ta pai bilem. Nia VIP ato, VIP treatment ji koda ta pai bilem südi. Saka sa pa temulungjang taroktiba nungjibo pa anepnübaji ulura liasü. Anungji hai ta sür külen kilir kati ashibaji, sürabang Elisha kiji kong lir, ni ajaki odi ta ser pa ajaki aoa alitsü. Elisha kimaji atongdang, kishi nungji akongshia, O, ni arudar ko ta. Mesüra bang pai bilem, Elisha kidangjibo VIP treatment nung paji agizüktsü asü ta pai bilem. Aser ainkarji adoker, Hai, koda, koma, na kechi timtem, kor kar lir na ta asüngdangtsü ta pai bilem. Saka second time iba mapang nung ya, Elishaji pa ajurutsü asoshi mato. Saka Elishai kilir ka dang yok. Aser iba kilir jagi pa dang kechi osang agütsü? Wang, aser Jordan ayong nungji tenepen jikwang. Jordan ayong nungji tenepen jikwang ta tukong 10 nungji asenoki shia angur. Aser iba ya kanga dang jangratemtsü ka, kanga dang tesüngmangtsü ka yangi asenoki angur. Tukong 11, 10 aser 11ji. Anungji Elishai osang bener ka pa dangi yoka ashi, Wang, Jordan nung tenepen shidokang, aser ne shi tenepen ne dak adoktsü, aser na merüka alitsü. Saka Naaman ain adoka wadok aser ashi, Ajiang, pai atangji kü dangi adoka nokdaktsü, aser Kibuba pa Tsüngrem tenüng nung ajatsü, aser talidak ma nung pa teka ayipshitsütsü, aser zütsüra aketerji aneptsütsü ta ni bilem. Israel tzü ajak dak nungi Damaska ayongtem, Abana aser Pharpar tajungba masü no? Ni item nungji shidoktsü aser merüka melitettsü no? Anungji pai meyip aser ain adoka wadok ta asenoki Laishiba nungji shia angur. Abana aser Pharpar pa temulungjang nung, na? Ozü lima nung ayong tajung lir. Aser pai bilemer, ha? Iba ainkar yagi ni ya memerüka ta bilemer na? Ni ya arüketa lir na ta bilemer na? Anungji kü dang tzü jikotsü ashir na? Na? Shibai, na shiba kü dang merük mejutsü asoshi ozüng agütsütsü, ibaji ka. Aser tanüba nung pai bilem, ainkarji pa dangi arutsü, aser tekaji ayipshitsütsü, mesüra bang prophetic o na, o kar jembitsü, mesüra bang langkati pa ayipshitsütsü, na, aser pa teka agi nemeta pa dang sarasademtsütsü, na, ibaji sür külen pa aneptsütsü ta pa temulungjang nung preconcept. Pai odang bilema adoker liasü, na? Bilema adoker liasü, ni yamaji aneptsü ta pai bilem. Anungji pai ashi, ozü lima nung Abana aser Pharpar ayong tajung lir to. Saka yangi Jordan nung tzü memerük nung ya ni tzü jikotsüba. Aser ibaji ya ken jikotsü asoshi ashir masü, saka tenetben tashi jikotsü. Na, ibaji military officer ka ama, pa tashi tulu, tamarener, aser pa dakji asüküm tulu liasü ta asüba. Tsüngremi pa nem sempet aika dang agütsü, potential jibo aika dang. Na, potential jibo aika dang. Tila mekümtetba ibaji liasü. Pai metetba, pai ashiba, aser pai bilema adokba, na, yamaji asütsü ta bilemba, iba nungji ni mainshitsü. Iba amaji minyakrabang ni taneptsüjia mangutsü ta asübaji pai bilem anungji yamaji asünung ni aneptsü ta pa temulungjang nung bilema adokba amaji dang pai bilem. Anungji mebilemba nisung ajanga osangji arudang ibaji pa iko, na, pa asüküm tanela madakji kanga dang sashia pa mulungjang nungji atsüng aser ibaji pai magizüktet. Pa temulung raksa, temokok agi abudaka, tekolakji angama lua Jordan nungji shidoktsüba takalaka tanga lenmang kecha maka. Anungji taneptsü asoshi tila akümtsüba, taneptsü asoshi tashi angatsüba, taneptsü asoshi ajemalutsüba, iba baji dang. Aser pai koda bilem, ibaji masü, saka Tsüngrem nisungi kechi ashir, ibaji angadangtsüba, ibaji aji liasü. Anungji asenok taküm nunga pei sentsü asüba na, mesüra bang pei bilemba nung tang ataloktsü, inyaktsü ta asüba tanelaji süpzüka yur külen Tsüngrem tanelai kechi ashir? Iba nungji asenoki ajemalua angadangtsüba, angabaji dang masü saka iba amaji inyaktsüba ibaji kanga dang tongtibang. Aser tasemba nung Tsüngremer tejembiba pa dangi, ano tasembuba arubaji, ano kilir ka ajanga aru ta baji asenoki angur. Aser idangji pa meyipa wadok ta laishiba nungdo asenoki züngogo. Aser iba jenjang nungji, joko pa par limai meyipa wadoktsüba tang aliba mapang nung, ano meteta aliba adianu, aser ibaji pa ki lir. Syria lima nungi pa mener aoba ki lir temrong nung kati, na, tekübokba jenjang nung aliba nisung ka aguaji. Teküboktiba, aser shibai, pai ashiba ozüng angar, pai ashiba ama inyaker, iba nisung obaji angatsüsa tia kati benarutsü. Anungji, pa mermer na, sübur aliba mapang, tejashi nung, joko meyipa wadoktsü ta bilema aliba mapang nung, tukong 13. Aser pa tenzükertem anasa arua pa dang ashi, Oba, ainkari ne dang mapa tuluka inyaktsü melara, nai aji meyaki alitsü no? Ajangla shidokang, aser merüka liang, ta ni ne dang ashibaji koda. Ainkari ashiba nungji tashi angadangtsübaji koda, ta pa kilir rongnung kati pa dang ashi. Anungji, aji kanga dang humiliation, aser ibaji aremzüktettsüsa aji kanga dang tulu saka pai ibaji oda meyok ta shidi, ibaji oda meyok, alright, nai ashir sürabang odi, na? Nai ashir sürabang odi, ta sür külen ni bilem nung pa sübutsü süshi ajungaji kaken, kaken ta süpzüka yutsür külen, pa Jordan ayong jagi ai. Jordan ayong jagi ai aser yangji pa jiko. Aser teneben tashi pa jikodang, pa shi temangji mesüng mesünga lanu küma aküm ta idangjisa inyakba asenoki laishiba nungji angur. Tanü, joko Russia aser Ukraine rara tenzüker anogo 72buba lir. Tesama jenti dang atalokogo. Aser nisung million 20 dak tema displace na, par lima toktsür danga limai oa aliba. Adianu tsüngda nunga majuruptettsüsa, iba dak taküm alirtemjibo yutsür ta süba koi naka atalokogo. Kechiba Russia-i Ukraine amaker? Reason aikabo mali. Saka itemji asenoki reprangdangra bang, ozü nisung ka, pa temulungjang nung, pai bilemba ka, parnokji tera azüktsüla, na, parnokji tera azüktsüla, parnok ya tera tali aor, tekübok pai ludaktsütsüla, na, asenok ama mesüdaktsütsüla, ta bilemba nung dang inyakba. Aser tanü alima kin ajunga agi, ashiba mangaba. Ano alima kini ka support südi, ka support südi ta asünung aji timtem tulu adoktsü asüba agi, alima kin nüburtemji tera süta, na, tera control sa aliba jenjang ka nung. Saka Ukraine nung nüburtem koi naka timtem tulu nung lir. Aser ibaji nisung ka, mesüra bang nisung kar tekolak nung bilemba, ibaji memelenshitetba, iba nungji atsü nem makatetba, külen side nung asang, külen side nung asang, ni ya bilemer aser yabosa inyaktsüla ta asüba ajanga, tesama jenti, nüksü jenti, takoksa jenti atalokba jenjang ka nung asenok tanü alir. Aser item tatalokbatem ajak ya, kodaser melenshitsü, temelenshi kati arutsü ta sürabang, nisung temulungjang nung bilembaji melenshitsüla. Na? Temulungjang nung kechi bilemer, ibaji ajemalua tila kümer melenshiba, ibaji ajanga dang koktettsü ta baji asenoki angateter. Temelenshi ka asoshi, ya melenshitsüla, yamai asütsüla ta hao itemji atongtibang lir saka, nisung temulungjang melenshibaji ajanga dang, temelenshibaji asenok dangi bena arutsü. Naamani par kiliri ashiba oji angatsü asoshi mulungtet, pai tashi anga, aser külen kodang pa tzü jagi ai, idangji pa rerjep ama temesüng aküm, pa shiji rerjep ama temesüng aküm. Jordan ayong tzü memerükba tzü nung ya, ozü lima Damaska nung wagi, na? Abana aser Pharpar ama ayok tajung. Ai, takok angutsü asoshi, ni yamai inyaktsü, yamai inyaktsü, ta asenok tekolak nung, asenoki bilema aliba jagia, takokbaji asenok nem magütsütsü akok. Asenok tekolak agi dang bilemba agi ibaji metongtettsü. Saka sa, tashi angaba, tashi angaba, tashi angaba. Tarongba tenladang nungi tashi angaba ibaji taoba ta shia lir. Na, anungji, asenoki aika bilembaji masü, saka sa Tsüngremi kechi ashir, Tsüngremi kechi ashir, iba nung asenoki tashi angaba, iba bajang tongtibangtiba lir. Asenok jakdang election arur. Election asoshi jembir, clean election asoshi asenoki aika dang jembir, aser itemji kanga dang tongtibang. Hao, item tejembibatem tenji külemi, asenok kija aser kibong aser lokti shiai, pei temulungjang tangatetbaji, na, ongko temulung nung, tekolak nung inyakbaji masü saka, hao ya majunga ta, asenoki magizüktet tashi, asenoki memelenshitet tashi, clean election ta asübaji aji tamakok nung alitsü. Asüngji mezüngba nung asenok kija takümshi angateta asenok temulungjang merüktettsüba ibaji tongtibangba lir. Naamani kilir dang, kilir ya shiba ibaji angatsü asoshi, na, kilir dang pai anga. Aser Elishai kechi instruction agütsü, ibaji pai inyakdang, iba amaji inyakdang, pa shi mesüng mesünga taneptsü angu ta asüba yangji asenoki angur. Asenok ajak tashi maitba taküm, temenen aser teraksa agidang. Saka na arogo nung süngsem ka, ni arogo nung süngsem ka, Khrista zü agi süsemba pungur kaka asütsübaji tanga kecha masü saka Tsüngrem oi ashiba ama, Tsüngrem dang asenoki tashi angaba ajanga, Tsüngremi asenok ajanga mapa balala inyaktsü asoshi tanü akoker aser nai aser ni yamaji inyaker. Anungji asenok ajemalua, bend down, aser ajemalua kilir ya shibaji anga, temulungjangji raksa, hao ni aibelenogo tamakoka, mesüra bang, ochishia, hao, ni taneptsü nüngdaka lir. Hao, ni ya melenshitsüla, ta. Aser ibaji dang masü, ken dang masü ako, 7 tashi chikutsüba. 7, tetezü aji complete number. Anungji ken dang ochishia inyakerbo amadoktsü ta masü saka anogo aben everyday, na, taküm nung Tsüngrem o zünga, Tsüngrem külema, Tsüngremi ashiba, anogo shia angabaji ajanga dang, Tsüngremi asen taküm nung sayadenya, Naaman taküm nung inyakba ama inyaktsü koka lir. Temeimbatem, iba o tulu tanü asenok dangi arudang, asenokia ken arok aroka shisadanger, na, Tsüngrem oi, ni jembiba o masü, saka Tsüngrem o jagi ne den koti jembir, kü den kechi koda jembir, iba tangatetba nung inyaka odi, melenshia odi, tila kümdi, ajemaludi ta asenok ajak ayongzüker. Tsüngremi iba o angashir ajak moajang, ni sarasademdi. O Tsüngrem, ne o, atangji o aser taküm o, tanaben onok mulungjang ajung mesütsüsa nai agütsü nung ne tenüng asanger. Iba o angashibaji dang masü, saka taküm nung benshia, onok ajak taneptsü anguba taküm kaka asütsü, temelenshiba taküm kaka asütsü asoshi, tang nungi nai onok taküm shia nung mapa inyakang ta, Yisu tenüng nung sarasademer, nai mulungba ama dang sang. Amen.